PMTV ŋɔ puuni mali program ka boli li N Yaba. N Yab program maa puuni di nyɛla binshɛɣu din yɛn yihiri saɣisigu ni guligu zaŋ ti bipola ninvuɣ shɛba ban kpɛri yira n-cheeri yiri ka bɛ be biɛrisuŋ din yɛn chɛ ka bɛ labina ti bɛ yi gɔhi ni na ti doli soli ka bɛ n-firi din nim maa zuɣu ka ti yina. Ti mi ni yina ni ti ti niŋ n ya program ŋɔ, sokam mi ni Dagbaŋ zaa zuɣu bela ya ni. Dini ka ti kana Naa Gbewaa sani ni o ti n-zaŋ o nuu pa ti zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ din ni chɛ ka ti n-tooi tum tuma maa ni jiri, domi din dee yi niŋ ka ŋun nuu pa ti zuɣu, wumpaɣibo zaɣ titali n-nyɛ li. Ti mi ni kamaana wumpaɣibo n-nyɛ li, o deei ti ni nuhi ayi ka ti paɣi Naawuni m-paɣi o tumo. Zuŋɔ dabisili ŋɔ lala program maa nyɛla din yɛn mali bihi ban kpeeri yira, ban niŋdi bɛ hali shɛŋa ni din bi tu, bidɔɣiriba hali ninkura ban bi mi din chihira, din nim zaa nyɛla ti ni yɛn yihi shɛli na n-yɛbi program ŋɔ zuɣu ka ti di di daanfaani. Ti yi kpe ti nyɛla ban yɛn chaŋ ti deegi saɣisigu ni yɛn bahigi Naa be Zɔhinaa sani. Naa wumpaɣili zaɣ titali n-nyɛ li ni PMTV kpuɣi napɔŋ kana yili ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ ni di ti paaga. Ti PMTV nima ti malila program ka boli li N-Yaba. To Dagbaŋ ninkura ka yi m-bɔŋɔ mi m-pun yɛli sɔŋ ni kpɛm yi ka saɣikurili tiri bia, o lee mali yɛtɔɣili din yɛn gbubi bia maa ka o ku chirim o biɛhigu ni. Bia ŋun mi zaɣisi ninkura miribu, o ti siɣirila gɔhi ni. Ka ti yɛli yi ʒiɛmani maa ni kana ti paai ka bihi pam bi lahi mi ninkura miribu pirinla bɛ ni pun n-varim la zuɣu. Tinim PMTV nim nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn n-vu m-miri ninkura n-deei hankali maa n-zaŋ li pa pɔhim zuɣu ka bihi maa ni tooi di anfaani di puuni. Domi ti bɔri ni biɛɣuni maa sa viɛla. Nir ŋunkam zaaha mi ʒiya ka bi tɛhiri biɛɣuni viɛlim yɛla, di lan maa maŋmaŋa, o ti nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛri biɛri maa puuni. Dini ka bɛ yɛn naai yɛn gbi zaŋ ba bɔɣili nyin gbim ka di yɛli ma. A yi gbi li ka di yɛli ma, a pa shɛli ka nyin ti yɛn lu di ni, a yi lu a ku kpari. Dini ka ti n kpuɣi napɔŋ kana zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ti ti paai yim bɔŋɔ ŋɔ. Yi na shɛba ban mali pahiri suŋ din ni tooi sɔŋ tinim bihi ŋɔ ka ti di anfaani ka sa n gba ŋɔ kɔba ka yɛn ŋɔ n-ʒiya ŋɔ. Di zuɣu ka PMTV kpuɣi napɔŋ n-kpɛna zuŋɔ n-yɛbi Naa Biɛli Zɔhinaa sani ni ti ti di lala hankali shɛli din yɛn sɔŋ ka ti bi varim. Dini n-tahi ti na zuŋɔ dabisili ŋɔ. Naa, ʒiɛmani ŋɔ maa mi hali shɛli din kana ti be ti Dagbaŋ puli ni maa, sokam daa guurimi kpɛri Dagbaŋ na ni o ti nya wubisiri suŋ. Di mi ŋmanila di faami ka chɛ, di pun faai ka chɛ luɣ shɛŋa, ka luɣ shɛŋa beni ka di faara. Din ka ti bɔri ni ti ŋmani taɣi ka di bi kpe yɔɣu. Di zuɣu ka ti n-kana ti paai yimbɔŋɔnima ni yi sɔŋ ti ka ti nya soli doli ka bi siɣi gɔhi ni. Binshɛɣu din tahi ti na m-bala. Naawuni pahi n-ti alaafee. Amin. Ka doli ti nyɛvili. Amin. O doli ŋun tim ti alaafee. Dagbaŋ, Naawuni pahi n-ti naŋgban yini. Dagbaŋ daa nyɛla kirikiri ka ti zɔri nyiri tab ka yo bahi la. Zuŋɔ Naawuni yuri ti ka ti nyɛvili bihi na beni. Naawuni yi saɣi ka o tum o yi saɣi ka Dagbaŋ mali paati. Di zuɣu Dagbaŋ maligu maa ti paɣiya, ti paɣiya pam ka ti puhiri Dagbaŋnima paɣisara ni nachimba ka puhiri bibihi ni ninkura m-puhiri paɣisara ni nachimba ka puhiri nanima ni tarimba. Dagbaŋnima ti paɣiya pam, Dagbaŋnima bɛ gbubi viɛnyɛla bɛ tabimi ka biɛri suma na kuli be Dagbaŋ. Naawuni wo laɣimmi ti, Naawuni laɣimmi ti suhuri gba. Naawuni wo laɣimmi ti suhuri gba. To di zuɣu din na chani shɛm ŋɔ maa, ti puhi naan puhi ka paɣi Dagbaŋnima. Ni suɣulo shɛŋa bɛ ni zaŋ hali ka Dagbaŋ ti niŋ naŋgban yin shɛli ŋɔ maa. Pam daa maa hali ti ŋmaligi gba ka bɛ tɛhi ni Dagbaŋ ka kuli yɛlimi gba ni Dagbaŋ ku lan n-laɣim dahin shɛli ka Naawuni mi na yuri ti ka ti be ti nyɛvuya puuni ka Dagbaŋ laɣim. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, Naawuni pahi n-ti alaafee ka wumsi bihi maa ti ti. Dagbaŋ bɛn yɛri bee ŋahiri bɛ yɛtɔɣa ŋaha. Ni bia ni paai nim shɛli a ba nandaaŋa zuɣu dini ka a ŋubira maa o mia Dagbaŋ ŋahili n nyɛli zaɣ kpeeni mi n nyɛli ba wumsibu ŋɔ maa ka bi yɛli maa a ni paai ka a ba bɛ tuun shɛli ni dini ka a ba yɛn zaŋ wuhi a to amaa zuŋɔ ti pam kuli dɔɣi bihi maa n kuli zaŋ ba bahi ka biɛɣu ni ka bia maa chanimi gba nyama a ni chaŋ ti ya ŋɔ teesa ŋɔ maa jiranbiisa nim maa gbuna ni a ni nyɛ ka bihi kuli puri ni bihi maa bin puya maa niriba n dɔɣi ba ka bɛni ka bɛ yɛn bɔhi a bia yɛla balle a ti zaŋ din be a sani wuhi bia maa maa wum yɛtɔɣa to di zuɣu Naawuni pahi n-ti alaafee dinzuɣu Naawuni ni wumsi ba ti ti a wumya ti ni bɔri ni bɛ baŋ shɛm nyɛla ka di mi di bia kam zaŋ suɣilo Shikuru ŋɔ maa kanami ka bia ŋun kam chaŋ li ŋun bi lahi bɔri ni o wum ninkura yɛltɔɣa ni o bi chaŋ shikuru ka di zaŋ o nuu kpa o zuɣu ni zuɣu kpiɔŋ lan m-bala maa. A ni boli o zuɣu kpiɔŋ lan maa o ni mali hankali shɛli ka o ba daa zaŋ wumsi o ka ŋmaligi maa wula ka a yɛn niŋ baŋ li ka bi ʒini tabili a ba ka nyin nini tiɣi ka a ba ni a ni chaŋ shikuru shɛli maa hankali gari a ba dini din ti ti bɔbili m-bala ka binshɛɣu naan lan yina ka yinim dee silimiinsi ka yi nini neegi ka yi niŋdi li ti kpula la bia ŋun kam valli o nini bi lan tiɣiri ninkurigu ka bihi bahim vari nyubu vari maa kpaŋ ya yimaŋa ŋun kam dɔɣi o bia nyin saɣisim o shikuru ka a tɔhi o bee bin bo ka a tɔhi o o yi kana ka a kpaŋ a maŋa ka a bɔhi bia maa o ni chaŋ shikuru maa ka hali shɛli ti beni amaa a ku kuna ka nyin bi gɔhi o yɛla gba bo ka o di bo ka o di oho a bi yɛn yɛli ka che o bahi o chani ti dolila ban nyuri vari la zuŋɔ binshɛɣu beni ka bihi maa niŋdi li yi binshɛɣu a ni kuli zaŋ na ŋɔ maa bɛ niŋdi li bɛ gbaala shɛba m-boli bɛ maŋ buɣanima ka niŋdi laɣi shɛŋa n-deeri katinsi nim liɣiri ka chɛbisi chɛbisi bɛ zabiri zabiri maa chɛbisibu maa di zaa maa ha a dɔɣi bia ka o chɛbisiri o zabiri nyin karim o di bi wuhi ti Dagbanli ni maa wumya dinzuɣu niŋmiya ania Ban kpamdila bipalli ŋun kam yiɣisina jaande ni a yiɣisina nyin kpaŋm a maŋa ka a wum a ba yɛltɔɣa ka wum a ma yɛltɔɣa to maa wumya a wumdi li nyin ninvuɣ so bihi ŋɔ maa tam kam yɛrimi zamaani laɣim na ti be luɣ shɛli ni hankalinim la nyin kpaŋ a maŋa ka a tabili nini a tabili nini di pa shɛli a ni di ʒi shɛli a ni deei maa wumya amaa a kuli yina ka nyin nini kuli neei ka nyin kuli ʒila a ni gari shɛba ni sahakam a hankali bi chani tooni shee bɛ ni gari a sani ka a yɛn deei hankali. To dinzuɣu man ni kpamdi bipala jaande shɛli nyɛla ti ni daa niŋ wahala pam maa nyɛla zuŋɔ ŋɔ maa mi wahala lan kani. Ka bɛ ba ti bihi shɛba ti ni dɔɣi zuŋɔ ti wumsiri bi lala wɔfisinim ni maa wumya amaa tinim bina bi daa wumsiri ti la puu ni ni kuligu soli nyini yɛn chaŋla ʒila kom maa n-chaŋ ti ŋɔŋ kom na nti wumsi nti nyuhi binkɔbiri ka nyɔŋ kom maa na nti nyuhi yuri maa wumya ka yina va taɣima. Bɛ ni daa wumsi ti shɛm m-bala. To amaa zuŋɔ mi a dɔɣi bia kam bi wumsiri ba la wofiisinim ni maa wumya. To a bɛ ni wums a wofiisinim maa, ma nyin vuhiya. To a ni kuna maa kpaŋm a maŋ ka a puhi a ba. A ni puhi o maa di pa shɛli o ni mali hal shɛli o ni zaŋ yɛl a. Bia zaɣila be yoma, n di yɛmi ni a niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ. Di saha maa a bɛn kpalim o sani. A ni niŋdi li maa biɛɣuni di yi sa paagi a gba yɛn niŋmi ti a maŋa. To amaa zuŋɔ bihi pam beni ka bi lan ku bukaata ti o ba gba. Maa wumya, o bi miri o gba balli o ti ku bukaata ti o ba ŋɔ mi bi bɔhi o yɛla. Ma nyini kaman di di pun daŋ fiila dibu la, to din mi bi tu ni a di li pɔhim zuɣu. To amaa ka mi ku tooi chɛ. Ti pam kuli wumsi paɣaba maa ni dabba maa zaa ka ti kuli wumsi ba la a dɔɣila bia. Bia mi bi bi dɔɣi o la nimdi zuɣu dama so bi yɛn ŋub o a bia. Bebo, bi so so bia bi yɛn ti kpi ka a ŋub o. Maa wumya. So mi bi bi yɛn ti bi niŋ wuɣirili ka a kuli yɛli wo n bia m-bala n bia m-bala bee bukaata ka ti bɔra. To di zuɣu man ni mali jaande shɛli nyɛla tinim bidɔɣiriba ninim bɛn nyɛ zaɣ pala ŋɔ yi gba zaa dɔɣirimi. Niŋ ya ania kpahim ya bihi zuɣuri ni ka wuhiri ya ba din tuhi a gba ni mi shɛli biɛla. Naawuni aba. Yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ go galigi ti ti. To. Ka ti di bɔri ni a kpɛri ni sɔŋ ti. Aba. Lala yɛlli maa din nyɛ vi. Vi. Ni dabiɛm. Aba. Ni ʒiɛrigi. Aba. Di ŋmanila di lahi ka Dagbaŋ. Aba. Naawuni pahi n-ti alaafee. Di ŋmanila di ni pɔra. Vi lan kani. Bebo, dabiɛm mi lan kani. Iin, di bela lala, ti ni dɔɣi bihi maa ka yɛli ba lala. Ti ni dɔɣi ba ka yɛli ba lala, a bi wuhi bia maa dabiɛm, a mi bi wuhi o vi. Nyama zuŋɔ ŋɔ maa, ti ni ʒiya ŋɔ maa, bia bi lan tiri ninkurigu kam jilima, balle o ti zɔri dabiɛm. Maa wumya, o bɛn zo dabiɛm bee vi shɛli a mi ni yɛli ŋɔ maa, n yili ŋɔ guli nyaaŋa ŋɔ, bi so ka bɛ daa zaŋ ti pua ka bɛ tahi ba Iman Rice bee bimbo ka bɛ zaŋ ba na ka n ti bɔhi bia maa ni ya ka nyini o ba ni o dee ni o ka duu ya ka o paagi hali ti zaŋ a n-ti pua dɔɣi bia. Ni di zuɣu ka ŋun yɛli ni ka o nyɛ ni zaŋ o ti pua. Ŋun yɛli ma ni n yili ŋɔ dukpuna ŋɔ gbuni yuli ma ni bɛ ni sɔŋ bini la, bɛ ni sɔŋ pilli tabili dukpuni la ni nini ka ŋun mini o daa dɔni. Yili shɛli be kpe a ni di yɛli Misa Ahmadu dee ba yiŋ la, o ba yiŋ maa dukpuna ti booni li Mɛɛra yiŋa. Ni nimaani maa ka O daa lan zaŋ o dɔni pahi di ni ka o nyɛ pua. To ka vi yɛn niŋ wula beni ka yin chiri kuli doya shɛm ŋɔ maa dee m ba pira. A shiri kuli gɔndi paɣa ka so kana ti yi a zuɣu a shɛli mi n-nyɛ li. Vi maa lee lan yɛn niŋ wula beni? Vi maa yɛn niŋ wula beni? Dinzuɣu ti kuli tuya ni ti saɣisi ti bipuɣinsi ŋɔ maa ni bidibisi ŋɔ maa. Ti ni dɔɣi bi shɛba maa bɛ pun bi zo vi ka dɔɣ o. Dini n-ti su ŋɔnima. Maa wumiya. To di zuɣu ti yi dɔɣi bihi ŋɔ maa ti saɣisi n-yɛ bingba. Maa wumiya m ba pira. Ti saɣisi n-yɛ bingba ka dobba bi lan mali ba dondi sambana ni. Mhii. Zuŋɔ bihi maa zaɣ bihi bihi ŋɔ nim maa bi mali ba gondila sambani ni n-dɔɣi bihi. To di zuɣu ŋun bi mi ni vi n-nyɛ li. Dagbamba mi n-yɛla ni ashili zuɣu ka Naawuni nam yuŋ. Maa yɛn yɛltɔɣa. To zibisim mi zuŋɔ tam shɛli paɣaba zibisim maa ka a nyɛndi paɣa. To amaa zuŋɔ mi bihi ŋɔ ŋuna bi kuli nyɛndi tabila sambani maa ni bi bi lan zori vi. To di zuɣu vi maa din Naawuni kadara puuni ti kuli bela Naawuni suhigu puuni. Ti suhirila ninkura. Ni musulinima bi bɔhim bɛ maŋa n-suhi ka Dagbaŋ vi labina doo maa ashili n-daa be Dagbaŋ zuŋɔ maa mi ashili bi lan be di ni ka di mi daa pa shɛli daa nyɛla kadama dee naŋgban kpeen shɛli din daa be Dagbaŋ ŋɔ maa to zuŋɔ mi ti kpamila Dagbaŋ paɣisara ni nachimba ni ninkura jaande ni Dagbaŋ maliya bɛ labimina ka ti zaŋ vi zobo ni dabiɛm n-niŋ tab sani. Naa, niriba pam tooi zaŋ lala galimi maa tirila bidɔɣiriba. To maa nyɛya. Bia ni o ma, di doo ni o paɣa ni ban che ka bia niŋ lala. A mi a ninkurilim puuni bɛ ni tɛhi shɛm maa n-nyɛ. Dini ka m pahi maa, m ma bidɔɣiriba maa ka man gba tu maa. O ni che o bia maa hali ka bɛ ti mali o dɔndi dukpuna gbuni maa. A di niŋ o fukumsi ka o do nyini paɣa ŋɔ maa naba tiŋli bɛ naan mali o niŋdi lala. To dinzuɣu ka man zaŋ pahi ni kpamba kaman ninvuɣ kura kaman ti ni paai shɛm ŋɔ maa ti suhim Naawuni ka puhindi tiŋgbana ka musulinim suhiri Naawuni sɔŋ ti ka Naawuni yihi ba biɛri yoya ŋɔ maa ni. Naawuni yɛtɔɣa vi ŋɔ maa ka ti lee kpamdi tab jaande tinim bɛn pun beni ka a neeri bihi. A nya ka o kpɛri shɛli ka di ka dɛde ka a lee yihi o na nti yɛl o ni a niŋdi shɛm maa, yi bi zɔrila vi ka niŋdi ŋɔnim maa. Vi maa ŋun mi ŋuna, ŋun mi ni mi la zaɣ viɛlli m-bala. To niriba yi chirigi li gba ka di kuli pa nyin duɣu gba, a gba yi nya lala ti tibu di tu ni ti saɣisiri sɔŋ, ti sɔɣisiri ba ka neeri ba din beni. Amaa ti yi kuli nya lala ka shini ka yɛn ni ka a bia nya o. Dimbɔŋɔnim maa zaa, dinim maa m-pahiri ti muɣisigu maa, din chaɣi ti mali muɣisigu di dɔɣiri ŋɔ maa. Zaŋ chaŋ dali polo, ti nyɛla ban yɛn niŋ piibupiibu. Piibu, aba. Piibupiibu maa mi, Ghana zaa dabiɛm malila sokam. Aba. Ni di duɣiri bara pam. Aba. Bipola mi n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban nyɛ Bɛn niŋdi li. maa zaŋ ti ti. Ka n di bɔri ni a zaŋ a ninkurilim N-saɣisi din n-di gba. alizama ti bipola ŋɔ. Ka Naawuni zani ti nyaaŋa ka bɛ ni zaŋ li ku bukaata. To Naawuni pahi n-ti alaafee. Naawuni pahi n-ti alaafee. Naawuni ni sɔŋ Dagbaŋ ʒibu. Naawuni sɔŋ Dagbaŋ ʒibu. Naawuni pahi n Dagbaŋ naŋgban yiŋga. Man ni mi shɛli ka n kuli yɛli shɛli ŋɔ maa, tinim puŋ be di puuni. Ya tinim puŋ be di puuni ni di Naawuni suhigu ni di fabila. Sɔhila lan dani yaa ni asa chɛ ka bɛ karila Kur'aani. Eh? N suhi n Duuma Naawuni na ti talla na vootin shɛli ni zamaɣa shɛli din yɛn laɣim ŋɔ, Naawuni tim ti di nasara ni di soochi puuni ni di siitaŋ. Ni di fitina, Naawuni gum ti ka chɛ li. Ti sapuŋ be di Naawuni suhigu ni maa wumya, ka lee kpamdi bipala maa jaande. Ni ti ni suhiri shɛli ŋɔ maa, ka ti ni maŋmaŋ zuɣu bini bipala ŋɔ maa zuɣu ka ti niŋdi maa maa wumya. Bɛ niŋ ma ania, bɛ kpaŋ bɛ maŋ baŋ ni bɛ zuɣu ka ti niŋdi maa, domin ti ni kpee kuuya ka ti vaai zali. A mi zuŋɔ bee biɛɣuni, ti bi mi, ka mi suhiri Dagbaŋ suhudoo ni bipala biɛrisuma zuɣu maa wumya. To di zuɣu bɛ niŋ ma ania, bɛ di chɛ ka bɛ suhuri yiɣisira, ka di nyɛla ka n kpi ka bo niŋ, ka n kpi ka bo niŋ. A yi kpi shɛli ni niŋ, to yuli maa maŋa, a ba dɔɣ a, di pa shɛli yi paai niriba ata anahi a ba sani, bɛbo? Di pa shɛli a mi ni yiɣisi maa ni a na bi dɔɣi n-daam bee n-yi. Bɛbo, domin a tandali bee alizumma a dali a damaha 45 n-suhi a ba Bi so a ni dɔɣi ni o ti gba ti suhi a zuɣu bebo, dama ti ni kul ʒiya ŋɔ a kul damaha 45, a yɛm ni Naawuni mali tiŋ a ba zuɣu bebo. A ni dɔɣi shɛli gba Naawuni chɛ ka a gba ti ŋmaligi ka bi suhiri ka suhiri ti la. Ka a mi na bi dɔɣi shɛli ka tahiri ka yina tahira ni ka a kpi ka bɔ niŋ? A kpi shɛli ni niŋ a ti alizumma bee a tani maa ŋun yɛn damaha 45 suhi a zuɣu dama a na bi dɔɣi. To dinzuɣu man kpamdila paɣisara ni nachimba ni bipala jaande ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa ti suhi Naawuni pam hal ni Dagbaŋ ti niŋ naŋgban yini. Bɛ gba sɔŋ ti ka mali naŋgban yini ni taba ka zaŋla arizichi bobu m-muɣisi bɛ maŋa ka chɛ Sita ŋɔ maa. Dinzuɣu ti suhiri Naawuni ni Naawuni chɛ a ti mali nti du vootin maa ni alaafee. Dinzuɣu ti be di puuni ka ti kpamdi nanim ni tarimba jaande ni bidɔɣiriba ni bɛ zaa kpaŋm bɛ maŋa bɛ kpahim bɛ bihi zuɣuri ni sɔŋ ti Naawuni ka chɛ Naawuni suhigu duna ti be di puuni ni Naawuni baliginli. To dinzuɣu din beni m-bala. Aba. Dagbamb ni di ni ka yɛligu ti yaɣi Aba. n kuri bukaata. Aba. Ni daŋ mi yi pɔri ka yu taba, di Aba. niŋ gari daŋ zooya Daŋ zooya. ka chɛ taba. Naawuni ni o nam puuni anfaani shɛli ti ni di zuŋɔ dabisi Aba. ŋɔ na Bɛ chɛ ka ti yum taba. Bɛ pala yumya taba ka bom arizichi. Maa wumya. Ɛhɛn, dini n-nyɛ talahi ti ti. Ka a ba ti yɛn ʒini fabili. Ka a kpaŋ amaŋ a ni mali shɛli ka a zaŋ suhi anfaani maa wumya. Amaa a yiya ka di nyɛla kadama di ka n kpi ka bo niŋ ka kuli binila alibalaayi ŋɔ maa. Alibalaayi maa ti ni daa binli pam maa wumya ka di ti ka anfaani ka ti labisi ti zaŋ li sɔŋ ka kpuɣi biɛri suma maa. To dinzuɣu Naawuni chɛ ka ti ni dɔɣi binshɛɣu kam maa zaa ka bɛ gba yina ni biɛri suma. Di zuɣu ka ti daa daŋ pun baŋ ni ti ni na mali nyɛvili bihi ŋɔ ti zaŋ laɣim Dagbaŋ ka ti dɔɣi bi shɛba, dama ti zaa dɔɣirimi, a buri dɔɣirimi ka a dan dɔɣira. Bɛbo, ti yi yɛn gbubi lala hali ni ti zaa ti ŋmaligi ti pihi ti gbubi la, amaa di bi viɛla. To di zuɣu ka ti zaŋ sɔŋ bihi maa gba ni bɛ gba zaŋ sɔŋ ka chaɣi ti bo biɛri suma ti Dagbaŋ ka Dagbaŋ biɛri suma labina. Dinzuɣu kpammiya ba jaande sɔŋ ti ni bɛ zaa yimina tabi Dagbaŋ ka di zani di naba ayi zuɣu. Naawuni ka chɛ Sita. Naawuni niŋ ma barika niŋ. Naawuni niŋ ma barika niŋ. Dinzuɣu Naawuni chaɣi ti yuri taba. Naawuni chaɣi ti yuri taba. Tila kpeeni ka o ti ti ŋɔ maa. Insha Allah. Daadam yi biɛri ka ti nyɛ tila. Insha Allah. Din kpalim nyɛla a deei tilaa maa zaŋ li ti bukaata ka a deei zaŋ n-sɔŋ Ka sɔŋ ti hankali tiŋa. Vootin shɛli ti ni yɛn vooti ŋɔ maa, zomiya Naawuni bi pala sɔŋ n-ti ka zaŋ suɣili o ka ti vooti li. N ya program ŋɔ maa nyɛla din kana. PMTV zuɣu ni di ti m bo gubu ni taɣibu zaŋ ti bipola ka bo taɣibu ni gubu zaŋ ti ti tiŋgbani din yɛn chɛ ka ti sa diri daanfaani biɛɣu. Kpaŋ maŋ ka a zooi ka a yuuni n yɛbi TV n yɛbi saha program ŋɔ PMTV zuɣu di nyɛla binshɛɣu din ni tooi di anfaani. Dinzuɣu din ma ni mali shɛli ni naɣ zaŋ chɛbisi a nyɛla n yɛn puhila Dagbaŋnima ni bɛ zaŋ n suɣilo ka ti tabi Dagbaŋ ka di zani di naba ayi zuɣu ka ti saŋgbaligi ka bihi bɛn be ti sani ti kɔbili ni ka bɛ gba mali anfaani n-ti ti hali ni dunia yiɣisibu saha ka Dagbaŋ dariza ni di jilima ka di na beni. Dinzuɣu Naawuni sɔŋ Dagbaŋnima, Naawuni pahim ba suɣilo, Naawuni tim ti zuɣu suŋ. Paɣisara ni nachimba, Naawuni ni sɔŋ ya gbubbu. Pahim ya suɣilo ka gbubi ka di viɛla, ka yina tab Dagbaŋ sɔŋ ti. Naawuni niŋ ma abarika. Naawuni niŋ ma abarika. Insha Allah, suɣilo n-nyɛ ni yɛlli kam. Suɣilo mi yi niŋ ʒini daadam suhu ni. Chɛ m-paŋ m-pahira. N lala n-nyɛ li. Ka ti chɛ tab taya. Ka ti chɛ tab taya. Ka yu Naawuni. To Naawuni beni. Naawuni chaɣi ti chɛ tab taya. Insha Allah m paɣiya zɔra. Naawuni niŋ ma barika niŋ. Naawuni sɔŋ ya gbubbu. Ni yɛn kpuɣi hankali shɛli ŋɔ maa, di pa shɛli din sɔŋ ti. Naawuni ni sɔŋsi. Naawuni ni sɔŋsi. Naawuni karim di sarati. Naawuni karim fitina. To Naawuni pahi n-ti alaafee. A ni yɛli shɛli ŋɔ maa, Yinim bɛn kana ti m-pili lala yɛlli ŋɔ maa, Naawuni sɔŋmiya. A ni boli li n-yɛbi ŋɔ maa, ka ba gba ka a boli maa, yɛbi ka a boli maa. Maawumiya. A yɛlimi ni yi yɛlimi ni yi yɛn dila yi banim ni yi yaannim dahibarika. Bɛbo, kaman bɛ ni daa be beri shɛli ni bɛ napɔna ka yi bɔri ni yi kpuɣi, di zuɣu ka yi boli li n-yɛba, di yuli maa ni nyɛ shɛm m-bala. Bɛbo, yinim bina, yinim bi lan yɛn deela ba hankali gba, amaa yi yɛb doo dahankali ka yinim bɔri ni yi zaŋ ti gbibi Dagbaŋnima kaman a yaannim maa ni daa yiɣisina be beri suma shɛli ni Dagbaŋ kpaŋ di maŋa ka bɛ be beri suma kaman yi banim ni yi yaannim ni daa gbibi shɛli la. Di zuɣu ka a boli li n-yɛri ma. To dinzuɣu Naawuni niŋ ma alibarika niŋ di ni. Naawuni sɔŋsi n li. Bia ŋun kam mi wuli wumdi lala yuli ŋɔ maa, to nyin kpaŋ maa maŋa ka a chɛ ka a hankali be di ni. O ni zaŋ zilin shɛli yɛra maa, o banim ni o yabnim bɛn pun gari, bɛ fiila ka o zaŋ ti a maa, ka n yab zaŋ ti a maa. Ni a kpaŋ maa maŋa ka a zaŋ a hankali niŋ di ni ni ka di di daanfaani. Bɛbo, lala yɛlli shɛli yi ni pili ŋɔ maa, ni bia kam zaŋmi o hankali niŋ di ni ka di o ba ni o yaannim bɛn pun gari daanfaani maa wumya. Dinzuɣu Naawuni kpaŋsim ya, yi mi zaŋ ya naŋgban yini, zaŋ ya naŋgban yini. Dinzuɣu Naawuni ni sɔŋ ya ni yi tuma maa. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ di ni. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ di ni. Zɔri zaŋ ya suɣilo maa wumya ka tuɣin ya di je. Ɛhɛn, a chani soli na bi paai, a bi yɛn di wuma. Dinzuɣu yi ni pili shɛli ŋɔ maa, din niŋ anfaani ti ti. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ. Insha Allah. Kpaŋ yihi maŋa ka yi zaŋ yi zaɣa n-kpa PMTV zuɣu. Anfaani program n-yɛli ka ti yɛn ti li. Ni bi palli kam. Ŋunkam zaa n-zaŋ o zaɣa niŋ di ni. A ni di mi shɛli a ni nya pahigu. A ni ti nya, lala n-nyɛ li. A mi ni bi mi shɛli a ni lahi nya hankali shɛli a ni yɛn zaŋ gbubi a maŋa ka di ti tab daanfaani. Di zuɣu bɛ zaŋ suɣilo ka chɛ jilima ti ban gara. Maa wumya, zuŋɔ bihi kpuɣila bɛ maŋa n-yaɣi ban gari ba zuɣu ni. Dinzuɣu man zaŋla bia ti shikuru ka chɛ n-yɛla ni a cham ti chɛ ma jilima ni a masanima. A fuhirila nabia nyɛma, a ba dirila nam, amaa baŋsim shɛli a ma sani mali maa, a ni chaŋ ni a ba ni zaŋ a ti ni a ti deei maa, a ba ka li. A mi fuhirila m ba mali liɣiri, a ba ni zaŋ a ni a ti chaŋ shikuru shɛli maa, a ba nyɛla liɣirilana, amaa o ka di hankali maa. To dinzuɣu tim ba jilima. Dinzuɣu bipalli kam kpaŋ maa maŋa ka yi tiri ban be tooni jilima ka deeri anfaani shɛŋa m-pahira biɛrisuma ni. Naawuni kpammiya ba jaande. Yi program maa viɛla. Naawuni pahimi ti alaafee. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ. Naawuni niŋ ma alibarika niŋ. naai be Zɔhi Naa sani ti ni a ban ni lahi kahi ti ŋmangura n-chaŋ Naa Yab Kuɣu Naa sani. Bannima n-nyɛ Dagbaŋ maa, bɛn zaŋ haŋkali shɛli ni saɣisigu shɛli din beni ka ti tooi di lala anfaani ŋɔ. Tɔ m mabihi, ka yi n-kul pun mi ti shɛm n-yɛbi saha ŋɔ maa, ti nyɛla din be PMTV zuɣu ni ti zaŋ n yɛbi saha ŋɔ maa m-bɔhi ninkura n-deei haŋkali shɛli din ni sɔŋ ka ti nuhi paɣi yi ka ti ni tooi n-sam ninkura dɔri. Di gbaŋkpamba mi n-nyɛ ka yɛli ni ninkurigu yi ka saɣikurili tiri bia ka o lee mali yɛligu din yɛn gu ka taɣi bia maa ni chirim o biɛhigu ni. Bia ŋun mi yiɣisina ka zaɣisi ni o ku ti o tooni jilima bee ninkura jilima, o bi nyari o kɔb piɛla. Naɣila ninvuɣ so ŋun bɔhi. Ninsal mi ku tooi baŋ baŋbu ka di pala so n-wuh a. Di zuɣu ka ti vu zuŋɔ dabisili ŋɔ n-kana Naya nti m-paagi ti yɛba, Dagbaŋ zaa yɛba, ŋuni n-nyɛ Naa Yɛba Kuɣu Naa, ni ti ti n-deegi o ninkurilim daanfaani din ni gu ka taɣi ti ni chiriŋ shɛli ni ti ni be. Zama ni tooi teei ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, sokam kuhirimi bihi biɛhigu ni kpe yɔɣu shɛm ka bɛ chani tib. To ti mi ku tooi nya li m-pahila ti paala ka bɛ ni bɔŋɔ ŋɔ, ka bɛ ni tooi sɔŋ ti ka ti zaŋ yɛtɔɣa din yi bɛ sani na n-zaŋ li pa pɔhim zuɣu ka di ni tooi taɣi ti ka ti n-yi lala chirim maa ni. Ni ŋun zaɣisi soli ka dari mɔɣu ni gɔhi yi ti kuhiri wɔnduna soli zuɣu, ka a yi di yi daŋ bo soli maa n-doli ka bɛ lahi guhiri ni gɔhi ti kuhi a ka a yina. Naa, zuŋɔ dabisili ŋɔ, PMTV ti kpuɣi napɔŋ n-kana ni ti nti n-dɔni Annaba tiŋli n-deei haŋkali shɛli din ni sɔŋ ti ka chirim shɛli ni ti ni be ŋɔ maa ka ti ni tooi mali. Shimiingi mali loori ka niŋ reverse gear. Lala n-nyɛ li, daadam yi chani ti chirim ka bi bɔhi a ku baŋ din tahi ti na zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti kana ni ti ti n-dɔni Annaba tiŋli n-di anfaani shɛli din ni yihi ti chirim maa puuni na. Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni niŋ a fahi niŋ. Ka tuuli bɔri ni zaŋ kuri suŋ o yaana yi wɔrima chimba ka po yaana a bihi ni o yaansi zaasa o Dagbaŋ nanim zaasa ka puhi PMTV puhi kpamba zaasa ni hankali shɛli ni kookali shɛli bɛ ni zaŋ kana ti paati ni ti zaŋ ti zilim kom n-tɔhi din ni chɛ ka malibu ni biɛrisuŋ ni ka di labina Dagbaŋ. Yɛlimaŋli, a yi lihi Dagbaŋ ti daa pun kuli benimi ni nyaɣisim, ka Dagbaŋ daa mali karimbaani pam. Di zuɣu ka sokam daa mi ni Dagbaŋ daa malila kavuni, ka mali kanaɣila, ka mali kari. Di zuɣu ti kavuni maa lan kani, bɔ lee tahi lala na? A lihi zuŋɔ bihi ni kpe yɔɣu zaasa, bia bi lan tiri ninkurigu jilima, bia bi lan tiri o ba jilima. Bia bi lan tiri o ma jilima, bia bi lan lihi ka so gar o. To ninsal ŋun mi ŋuna, a yi lu a lihirila a tuubu shee. Ti ni kaandi yɛltɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaa, sokam kul kuhirimi. Bɔ lee tahi lala maa na? To man kpahimbu puuni, piligu maa piligirila ti paɣibu shee. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Bia daa yiɣisina yɛn bo paɣa, o vihirimi. Vihibu maa shee ka a yɛn baŋ paɣa maa yiŋnim ni nyɛ ninvuɣ shɛba, paɣa maa ba ni nyɛ ninvuɣ so, paɣa maa ma yili ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Shee ka a vihi baŋ di pɔi, m-baŋ lala pɔi ka naan kpe paɣa maa nia ni. A yi vihi nya ka paɣa maa yiŋnim pa ninvuɣ suma, ka o ba yili pa ninvuɣ suma, ka ma yili pa ninvuɣ suma, Hal bɛ ni daa vihiri shɛm maa gba, dɔr shɛli mini bɛ daŋ puuni n-nyɛ dɔr loorili, ka a bi vihi baŋ di zaasa, ka kul nya paɣ maa viɛlim zuɣu chaŋ ti kpe o ni zaŋ o kuli yiŋa. Dɔro maa ni kpe yi gba tiŋ maa ni kpe zuli maa zuliya maa dɔɣim maa ka bɛ ti ka anfaani. To zuŋɔ Dagbaŋ bila yɛn nya paɣ ka vihi. Ŋun dii kul nya o, ka o ku nya o palipali maa ka o chana. paɣa m-bala. Din pahiri ayi, kaman ni pun yɛli maa, di yi daa nyɛ paɣa bɔra, shee ka a jɛm o ba n-jɛm o ma n-jɛm daŋ maa kpamba, ka nyaɣisim be yi sunsuuni pɔi, ka pini ŋɔ naan yi di, ka amiliya naan yi lu. Zuŋɔ ti bɔhim ti mansi, niriba lan lan jɛmdi ba ni ma ni daŋ kpamba, ka bɛ ti niŋ yɛda ka zaŋ paɣa maa zaŋ ti. Zuŋɔ bihi pirigili bɔrila soochi loori. Bi so mi zaŋ paɣa n-dɔɣi buyi, buta hal bunahi ka bi mi paɣa maa ba, ka bi mi paɣa maa ma. Ka a ni dɔɣiri bi shɛba maa, wula ka a yɛn niŋ dibu di anfaani? A bi di wahala shɛli bo paɣa ŋɔ, a bi mi paɣa maa ba ni o ma ni o daŋ ka bi niŋ Naawuni niŋ a barika ŋɔ, ka chaŋ ti kpuɣi paɣa maa zaŋ kuli. Bee a kul nya o mi sochira zuɣu zaŋ chaŋ, ka yɛn a di o di anfaani, a ku tooi di. Din lan pahiri ata nyɛla din yɛli shɛli ŋɔ maa, Di yi niŋ lala ka paɣa ŋɔ paagi doo ŋɔ yiŋa, di ni simdi ni paɣa jɛmdi o shɛm ka anfaani zaa be bɛ bihi ni, di lan kani. Zuŋɔ paɣa yi kuli kuli doo yili, din beni bela nyɛla o bɔri ni o du m-bala doo ŋɔ mini o yiŋnim ŋɔ zaa. Paɣa kuli ha jɛm doo di ni simdi ni o jɛmdi o shɛm. Paɣa kuli lan ti o yidaan jilima. Zuŋɔ ka di dii kana gba hal ka doo ti boli paɣa ka o kana ti ʒɛla zuɣusaa, o beni domdi. Kpuɣim bindirigu ti ma na ka o zaŋ li zaŋ zali ka ŋmaligi. Bee hal ka di kana gba ka shɛb beni, a bindirigu maa ʒe duu a bɔri ni kpe nti kpuɣi. To jɛma yi bi kana paɣ mini doo sunsuuni ka yi dɔɣi bia, bia maa gba ti yɛn bela lala. To ni kali yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaa pahiya ti chɛ ka biɛhigu ka di saɣim ka bia maa lan ka ti anfaani ka sokam kuhiri m ba yaa m ma yaa ŋɔ maa. Zuŋɔ ti ni yɛli ŋɔ, nir yi lan dɔɣi bia, pam m-beni kul dɔɣi bia maa n-zaŋ ma mi bahi, n-kul bahi ba kaman bɛ ni yi da biŋkɔbigu bahi shɛm la. Bia neeya, bia maa diya, oho, bia maa nyuya, oho, bia maa chaŋla ya, o baɣa kani. Di zooya pam ka ti zaŋ bihi maa ni ti zaŋ ba mi niŋ shikuru, hal ka so beni ka a bo shikuru dini ka a bia chana ka o bi mi. Biɛɣu ni neei maa bo ka bia maa di ka chaŋ, oho, o baɣa kani. O kul nyɛla paɣa n-zaŋ dɔɣi bia. Soli beni ka a bɔhi a bihi ala ka o mali ka o ni tooi kali o bihi gari bia, amaa o mi bi zaani dini ka yuri shɛli. To a shee di simdi ni a yi bo paɣa ka paɣa maa mini o beni ka yi ti dɔɣiri bihi. Tuuli di simdi ni yi baŋ bia maa yi yɛn niŋ o fukumsi shɛli ka o sa yiɣisina n-nyɛ dahin shɛli pam bia, ka o sa n-ti yiɣisina n-nyɛ dahin shɛli kpɛma. Yi niŋd o fukumsi bi wuhi ni yi je o mi. Di simdi ni yi niŋ bia fukumsi. Fukumsi wula? Di niŋ ya o puli ŋɔ din fukumsi, amaa bia maa zilinli, bia maa napɔŋ chanda, bia maa biɛhigu, di simdi ni yi voor o. Domin daadam, a yi bi voor o biɛlabiɛla, ni zaŋ yi na pɔra ni namaha ka a bi pɔr o. Ziŋ maa yi ti kuugi, a ku lan tooi pɔr o. Dinzuɣu ti ni kul chɛ bia maa bahi shɛm ka bɛ chani gindi ŋɔ maa, o nini yi ti kpe chani gili ŋɔ maa puuni ni tuumbiɛ shɛli o ni pun chani tuuni maa, a lan yɛn voog o di muɣis a. Dinzuɣu tuuli a kul dɔɣi bia, wuhim bia maa din tuhi, ka wuh o di chihira. Daŋ puuni ka a dɔɣ o niŋ maa, a biɛhinim beni. Bia maa ba kpɛmnim m-bala, a tizɔhi beni, bia maa ba pirinim m-bala. Dɔɣim maa puuni, a ba di bi ʒe a gba maŋmaŋ ba dɔɣiri o na beni, bia maa yɛri m-bala, o yɛpaɣa beni, bɛ zaa di simdi ni a chɛ ka o baŋ ba, di simdi ni o tiri ba jilima dundɔŋ maa puuni. Ka o yi ti piligi lala jilima maa tibu a ninkuri shɛba bɛn be dundɔŋ ni maa, o yi sambani ni o ni nyɛ ninkurigu, o ni baŋ ni o yiŋ ninkurigu la ti tib o m-bala. O ni luri sizuura shɛli o ninkura sizuura shɛli dundɔŋ puuni maa, o yi sambani ni lala sizuura maa ka o yɛn zaŋ n-ti ninkura ŋɔ maa. Tɔ amaa zuŋɔ di pa shɛli gba a ni dɔɣi bia ka bia maa malila ti kpaŋ ka bi mi o ba kpɛm m-bɔŋɔ, ka bi mi o ba piri m-bɔŋɔ, ka bi mi o piriba m-bɔŋɔ. O ni kuli mi shɛli nyɛla o ba m-bɔŋɔ, zaa m-bala, o ma m-bɔŋɔ. Naa, ka bɔ n-tahi li? Din tahi li nyɛla ti pa wum li. Lala bi so ŋun dɔɣi ŋɔ maa gba nyɛla bia, ka bia yi dɔɣi bia, wula ka o yɛn niŋ saɣisigu? Ŋun gba maŋmaŋ pun bi nya saɣisigu o laamba sani, ka yiɣisina ti dɔɣiri bihi, wula ka o yɛn niŋ saɣisi ba? Ashee o di pun nya bihi saɣisigu o gba laamba sani, lala saɣisigu maa bee wumsibu suŋ, wumsibu suŋ shɛli o ni nya o laamba sani maa, o gba naan zaŋ wumsi bia ŋɔ maa. Naa, binshɛɣu m-muɣisi ka ti n-yina ŋɔ maa ni, ti nya ka di ŋmanila shinigu ni yɛlimuɣisira galisila Dagbaŋ. Ka di bahigu ti nyɛla man daa pun baŋ ni o ni kul niŋdi shɛm maa din yɛn ti bahindi shɛm m-bɔŋɔ, ka di nyɛla zaɣ biɛɣu. A mi ti bi yulahi taba n zuɣu n-chɛ ka ti chɛ ka di chani shɛm maa bee shinigu maa gba nyɛla di dahalali doro ka di tu ni ti tibi. Shinigu maa nyɛla dɔr titali n-ti sokam. A nya ti doo dɔɣirimi ka paɣa dɔɣira. Di zuɣu doo mini paɣa zaa n-laɣindi n-wumsiri bihi, ka doo ko ka paɣa mi ko. Shɛli ni di mi niŋ ka doo ŋɔ ŋun ku shina ŋun ni yina nti yɛli bee nti wumsi bia ŋɔ di simdi o kusi shɛli. To shɛli din kuli be zaa nyɛla doo ŋɔ ŋun yi yina nti yɛn saɣisi bia ŋɔ maa ka saɣim wuhi o din tuhi, a ni nya ka o ma yɛli ni, Aa, di muɣisi m bia, a je o mi. To a yi ti nya ka paɣa mini doo sunsuuni ka naŋgbana wali zaŋ chaŋ bihi saɣisigu polo, to bihi maa zaa yɛn nyɛla bichɔɣima. To ashee paɣa yi bia doo yi yina nti wuhiri bia ŋɔ maa din tuhi, ka paɣa gba pahi o yidaan ŋɔ zuɣu ka bɛ saɣisiri bia ŋɔ maa bia gubu, to a ni nya ka saɣisigu maa saɣisi gbaai bee ka wumsibu maa wumsi gbaai. Amaa doo yi yina ti yɛn yɛli ka paɣa yɛn o ku saɣi, biɛɣuni ka o sa yɛn yɛli ka paɣa yɛn o ku saɣi, a ti yɛn nya ka doo maa yɛli, Ah, to ma ti zaa ha bia, ti ni ti nya. To ti ni ti nya shɛli a ni yɛri maa ni yiri shɛli polo na m-bala. Hal ti ni yɛli ŋɔ, paɣa mi wumsiri saɣisiri bia, ka do so gba yɛli ni o muɣisi o. To di zuɣu ti ni ti nya bee shinigu maa ni yiri luɣ shɛli polo nyɛla, buyi ŋɔ maa yi bi laɣim zaŋ bɛ naŋgbana n-ga taba n-wumsiri bia ŋɔ maa, Ka di yɛn nyɛla paɣa kɔŋko n-wumsira, doo baɣa kani. Doo kɔŋko n-wumsira, paɣa baɣa kani. To a ni yɛli shim gu shɛli maa yɛn ti kabimi, amaa gba kul a garigi, ka a mi chɛ bia maa ka o niŋdi o suhu ni bɔri shɛli. Di saha bia maa ti yiɣisimi, o nyɛla bia. Naa, a mi n-nyɛ ka ninvuɣ so beni n-je vi ni takahi, ka dɔɣi bia ka bia maa be di puuni. Ka o yɛligu ni tooi saɣisi sambani nima ka bɛ be chirichi o dundɔŋ maa puuni. Bɔ n-tahili sarichi? N ni kul yɛli shɛli maa, yɛli yiŋga maa ka a yɛli ŋɔ maa. Wumsibu maa yi bi wumsi yaɣa ayi ŋɔ maa ka wumsila yaɣ yiŋga, lala ka di ti kana. Nyama, a ni yɛli ŋɔ maa, bia yi yiɣisina ka ba niŋ o ni o ma laɣim n-wumsir o kaman ni pun yɛli maa, bia maa ku tooi kpe yɔɣu. To amaa a yi ti nya ka bia kul yiɣisina kaman so beni, ninkuri so beni, ninkuri chirichi n-nyɛ o, asanza nir n-nyɛ o, ka o saɣisiri bihi ka wumsiri hal ka sambana ni niŋ kaman a ni kul muɣisi o maa ka bɛ tir o jilima, amaa o ti kpɛr o dundɔŋ puuni, o suhu ŋoorimi, dama o paɣa n-nyɛ ŋɔ bee o yidana bɛ niŋ o nyɛbu niŋ dundɔŋ maa puuni. Salichi ka dodoonitali gba ni tooi n-yɛrim bia, di mini dundɔŋ yi mali fukumsi, dodoonitali ni tooi yɛrim bia. Dini n-lee kul nyɛli gba, ka di ka ni pun yɛli maa, tuuli n pun yɛli bia yi yiɣisina ka a bi gbaar o naba, ka bi gbaar o zinli, ka chɛ o bahi. O ni chaŋ maa, o yɛn chaŋ ti kpɛla luɣ shɛli polo din di bi tu. Dagbamba yɛli ni dolintabitali zaɣ suŋ saɣindi, dolintabitali zaɣ biɛɣu saɣindi zaɣ suŋ. Dolintabitali zaɣ biɛɣu di saɣindi zaɣ suŋ. Di pa shɛli nyɛ di saɣisila a bia maa yiŋa ka o chaŋ ti kpe o taba ni. O ni chaŋ ti dol o ni o taba la, a bi lahi vooi o labisi na. Ka o chaŋ ti beni, di pa shɛli bɛ nyɛla vanyuriba, bɛ nyɛla danyuriba, bɛ nyɛla tayiɣisi. Ka o mini ba beni ka a bi daŋ gbaag o labisi na, ka chɛ o ka o mini ba beni, o yɛn saɣimmi. Bɛ ni diri bindiri shɛŋa maa zaa, o gba yi chaŋ, o yɛn ti di li mi. Ka o di li kpɛrina dundɔŋ maa ni gba, a ti yɛn nya ka o zaŋdi zabirila nyin banim ŋɔ maa, o nimbila yɛn tiɣi. Naa, ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ti mini piibupiibu ku chɛla tab ka kpɛna tuya duŋ ŋɔ. Bipola mi. zaŋ hali shɛli ka di gbaai tiŋgbani muni ŋɔ zaaha dabiɛm yɛrila Ghana zaa ka Dagbaŋ ku. Dagbaŋ bihi mi gba pam nyɛla ban kpeeri yiri zaŋ chaŋ di polo ka ti di bɔri ni ti deegi saɣisigu din yɛn gu bihi maa. Bɛ shɛba beni, bɛ kuli nyɛ bɛ taba ni bari motonima n-luri nyɛri dansi n-kpiri di puuni ka niŋda. Ninkurigu mi yɛligu bi bahiri yoli, ti bɔri a ninkurigu di puuni. Piibu piibu nyɛla aliheri ni anfaani n-ti dunia zaa ka Ghana puuni. Di nyɛla a piigi la so a ni bɔra, ka piibu maa nyɛla a lihi nya na so, so ŋun ni tooi gbubi tiŋgbani maa ka aliheri ni anfaani kpe tiŋgbani maa puuni. Amaa di bi wuhimi ni a yina ti ku amaŋ ti na so a ni bɔri maa. Ninsal ŋun dee niŋ firiwaɣili kpe politician zuɣu a kpi baako. A ni yɛli ŋɔ maa yi kana ŋɔ yi mi tiŋ puuni ni nyɛ shɛm, a ni buɣisi motonima bari maa lala n-kuli nyɛ li. Yuŋ zaa ti bi gbiri, lala ka bɛ yo ti vuri hali ka biɛɣu ti neei. Ka di nyɛla so zuɣu ka bɛ niŋdi maa. Moto ŋɔ yi kuli lu kuɣa zuɣu, zuŋɔ dali n-yɛn nyɛ vootibu. To a yi niŋ firiwaɣili ka moto ŋɔ lu kuɣa, a yuli lan ka kalinli maa, a yuli na be vootibu maa ni, amaa a ku tooi vooti. Nyin yi kuli kpi, a ni bɔri ni a vooti so maa, o kalinli booya. A yi beri doli a dɔɣi ashibiti ni ka ku tooi chaŋ ti vooti, kalinli maa booya. Di zuɣu di simdi ni sokam tɛhi kaman n ni yɛn gbubi m maŋ, sokam baŋ o ni yɛn gbubi o maŋ shɛm hal di paai piibupiibu maa dabisili. M pun yɛn a kuli kpi politicians waa kpi baako. Di bi yaɣi kaman kpalaŋa ni 1 million ŋun ti mali azansi gba ni piɛɣu bee yɛn mali zaala zuɣu ka kuli. Ka bɛ mali kuli maa naai di naam maa, a mali paɣaba, a mali bihi, a mali bonima, a pa do kurigu di be duu ni a ma do kurigu di be duu. So m-bi lahi yɛn bɔhi bɛ yɛla ka di nyɛla so zuɣu ka a piri n-kpi maa. Ka ti bɔhiri ti maŋsi, n ni yina ti niŋdi so zuɣu ŋɔ maa, o bia beni? O paɣa beni, o tizɔhi beni. To nyin ni zaŋ a nyɛvili pa tariŋ so zuɣu maa, bɔ n-niŋ ka ŋun bia bi yina ti niŋdi li, ka nyin yina ti niŋdi li? Di zuɣu man yɛn ŋmɛla kuŋ ti Dagbaŋ zaasa. Bɛ zom Naawuni, ka ti hala m-bala, ka ti mi taɣira m-bala. Vootibu maa bi pilila pumpɔŋɔ, ti pun vootirimi na hal nti paagi saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Bɛ chɛli sintiŋ. Domin ti zaa nyɛla ninvuɣ yinsi. Paati B n-yi di, o yɛn malila tiŋgbani maa ti ti zaa. Paati A n-yi di, o yɛn malila tiŋgbani maa ti ti zaa. O ku tooi mali palli ka a yɛn ni nyin daa bi vooti paati B, o di doli li. O ku tooi niŋ furila niŋ ka a yɛn paati A, a di furila maa di ku a bukaata. To bi zuɣu ka ti zabiri ŋɔ maa, dama bɛ zaa yɛn dimi ka mali biɛhigu maa ti ti, ka lebigi tiŋgbani maa ti ti, ka ti naan yina ti nya ninvuɣ yinsi ka zabiri taba. Ayo, di gbunni nyɛ dini? To di zuɣu bɛ ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, bɛ chɛli li ka bɛ da motonim ti shɛba, ka biɛɣu neei li ka bɛ yooi motonim maa silencer n-da peturonim ti ba, ka bɛ zaŋ li chani doli pala yɔri vuri. Di boonim maa zaa di ka ti taɣira ni, di mi ka ti biɛhigu ni. A chaŋ yɔŋ polo a ku nya li, chɛ ka di be ŋɔ maa. Di zuɣu di simdi ni ti tinim gba baŋ ni ti ni zabiri shɛli zuɣu maa di pa taali. A yɛn yimi na ti n-deei nti vooi ti piigi ninvuɣ so ŋun ni tooi gbibi biɛhigu, amaa ka a yina ti kpi o zuɣu. A yi kpi o zuɣu, a di wahala. To di simdi ti gbaai ti mansi ka chɛ lala nim maa niŋbu. Bɛ da moto tabi yɛli ni a zaŋ kpe mɔɣu nti baŋsi daadamanim din simdi ni a vooti ŋun da moto maa taai o tumtumsa ni nyɛ shɛli. Nyɛ ŋun mi da moto tiri ŋɔ, a gba yɛn chanimi yɛri a tumtumsa ni nyɛ shɛli n-yi di ni yɛn kpaŋ maŋ shɛm m-bɔŋɔ, ka bɛ ni pun kpaŋ maŋ niŋ lɛbiginsim tuun shɛŋa m-bɔŋɔ n-yi di din gari lala. To di simdi ni ti yɛrila dinnima. Amaa a ni yɛli ŋɔ talaala, hal pumpɔŋɔ gba awɔbɛ shɛli m-beni ka a ku nya ka bɛ yina nti turila taba. Ka so du platform zuɣu n-gbaai zaɣili ŋɔ, o ma yili bela ŋ-ŋɔ, o baraa bela ŋ-ŋɔ, o yɛbidaagi bela ŋ-ŋɔ, o dundɔŋ ni bela ŋ-ŋɔ. Ka lala ka bɛ yɛli ni ti niŋ campaign. Campaign nyɛla n yi di ni ti nya konyuri suŋ, ni ti nya laati, ni mali yi pala tin ya, ni niŋ ŋɔ tin ya shikuruti. Dinnim maa ka ti lihira, lɛbiginsim maa tuma, lɛbiginsim tuma maa ka ti lihira. Amaa ka yi gbibi akpaaku zuɣu n-turi tab banima, n-turi tab manima, n-turi tab yidaannima, n-turi, lala maa di bi niŋ. Di bi simdi ni ti neei biɛɣu n-zaŋ ti nyɛviya pa talima ni a kpi so zuɣu. Ka biɛɣisi neei ka ŋun mini o paɣa ni o bia ka bɛ diri nyaɣisim. A ni kpi n-naai maa, biɛɣisi neei ka o di, a mi lan baani. O mi ku lan bɔhi a paɣ yɛla, o ku lan bɔhi a bia yɛla, a ba do kurigu ni a ma do kurigu, o ku lan bɔhi a ya ŋɔ, Man yi ni kpila baakum maa. To di zuɣu di bi simdi ni ti zaŋ ti nyɛviya pa talima so zuɣu. Suhudoo n-chɛ ka dimbɔŋɔnim maa zaa kani maa na. Suhudoo yi kani, dimbɔŋɔnim maa ku tooi niŋ. Suhudoo yi kani, yi naan ku tooi kana ya ŋɔ. Suhudoo n-chɛ ka yi kpe loori ni hal ni ya ŋɔ, hal ti zaŋ kana ka ti zaa ʒiya ka suhudoo nyaɣisim beni ka ti di alizama din zaŋ chaŋ Dagbaŋ bee biɛhigu maligu polo ŋɔ. To di zuɣu ninvuɣ so ŋun ku arizichi n-yoogi TV ŋɔ maa, Naawuni niŋ ma alibarika niŋ o ni, ka niŋ alibarika niŋ o bomma ni, ka niŋ alibarika niŋ o nyamma puuni. Ninvuɣ so ŋun mi tɛha viɛnyɛliŋga hal ti kpa TV ŋɔ, hal ka ti tɛha ni ti bi zaŋ ninkura saɣisigu saha zaŋ kpɛhi di puuni, ka bo li n-yaba, Naawuni niŋ ma alibarika niŋ o ni. Tɛha viɛla m-bala. Di yi pa shɛli, tinim gba biɛlabiɛla yɛligu maa, ti yi zaŋ pahi din taɣi bihi maa hala ka taɣi bɛ haŋkali. To di zuɣu Naawuni niŋ ma abarika niŋ TV ŋɔ maa ni. Naawuni niŋ abarika niŋ yinim tumtumdiba ŋɔ maa zaasa ni. Yi chandi puuni, Naawuni taɣi ya ni chaŋ biɛri. Yi zilima puuni, Naawuni taɣi ya ni zilim biɛri. Dama di yɛn yɛrila pɔhim zuɣu ka daadamanim wumda. Pɔhim zuɣu mi yɛligu di kpɛm pam. Di zuɣu Naawuni gbaai yi zilima ni zilim biɛri, ka gbaai yi naba ni chandi biɛɣu, ka chɛ ka yi yɛrila din tuhi, ka chɛ ka ti zuŋɔ ka di niŋ abarika ka niŋ afaani ka chaŋ tooni. Naawuni niŋ abarika niŋ di ni. Paɣiya. Sarchi ti paɣiya pam. Dagbamba n-yɛli ni ka yɛligu pam n-tiɣira. Hankali shɛli ti ni nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa wumpaɣili n-nyɛ li. Ka PMTV yɛn zaŋ li ka salo tooi di di daanfaani. Di zuɣu ti ŋmɛri kuŋ tiri nachimpola, paɣisara ni ninkura ban zaaha sokam bɔrila pahigu. Dagbamba yɛn ni pahigu ka pa ni ŋmɛri so m-bi zaɣisi. Naawuni chɛ ka ti di anfaani di puuni mani Naawuni yiko ni. Tɔ! Yin wum ti so damli maa ŋuni n-nyɛ Naa Yɛmpuɣu Naa. Sokam mi o ni za za shɛli Dagbaŋ puli ni, o na ʒin be saɣiŋgu ni pahila maligu Duuma Naawuni pahim o ni yiko. Naawuni niŋm o yiko ka o gbubi Dagbaŋ ka o mi n-dan yaa Naa Yaba m-bala. Program ŋɔ mi yuli m-booni Yaba, ka di yi ti kana Yab maa maŋmaŋ sani, mali talahi n-nyɛli ni ti niŋ zaɣa ka di anfaani. Naa n-deei suhu. Amin. Naawuni abarika niŋ. Naawuni abarika niŋ. Naawuni biɛhigu maa chɛ. Naawuni biɛhigu maa chɛ. Tɔ! M mabihi, Dagbaŋ kpamba n-nyɛ ka yɛli ni yɛligu yi yɛli ban yɛn wum ka zaŋ li ku bukaata, bana n-gari. Ti yi yɛli ka yi bi wum ka zaŋ ku bukaata, ti yɛligu be yoli. Yi di kpanila yi ni yɛn zaŋ yɛligu maa ka di ku bukaata shɛli. Tiŋ nanima ka di nyɛ goligaligi zaŋ ti ŋɔ maa, ka di yi ti niŋ ka ti biɛhigu yɛn nyɛ gogaligi zaŋ ti nanima, bɛ di ti yɛn bi dɔɣiriba, dini ka nyɛ m-mali ni a pahi tiŋgbani maa biɛrisuŋ zuɣu. Chɛliya ka ti doli PMTV ka di anfaani shɛli din ka ŋmali.